Istina o meni. Ne glumim svoje emocije. Kad mi je stalo, jako mi je stalo. Nije za provjeru valjanosti. Ne za priznanje. Jednostavno zato što sam takav. Dajem bez očekivanja, volim bez skrivenih motiva i pojavljujem se jer mi srce tako govori. Ne vjerujem u igranje igrice ili pretvaranje da mi je stalo samo da bih dobio nešto zauzvrat. Ako odlučim uložiti svoje vrijeme, energiju ili ljubav, to je zato što ste vi važni, bez ikakvih obaveza. Moji osjećaji su stvarni, moji postupci su namjerni, a moje srce je na pravom mjestu. Kad stojim uz tebe, kad te podržavam, kad pokazujem ljubaznost, znaj da to dolazi s mjesta autentičnosti. Ne trebam ništa zauzvrat. Jednostavno biram da mi je stalo. I tako živim svoj život.